Mwanchumuligereli no mwanchomo tegereli andonse sole kuruge tembe television gatembe fema na lero ase ebitunwa nebitongo amagoro nigatwikiri kitago burabu ase enseme kurukunga enchoro abantu abangina abagaka benchoro mbyamule asumurobali okurunga sindikisa niko baliga ni mwanchumuligereli kurwensa moya enchora tulege tunu goro sana ege tunu ekekere kitago burabu yaiga ase kurukwe enchoro no twikira asumurobali bwe sindikisa yebyombe abanyakyombe nande bakwani mbyamule mwago kirege tembe radio ne tv ko baga chumuligereli no mwanchomo tegereli ngokwalgania asomoro buli igankoro ko saliko mwana buli robaye masemo tole naye gaiga kuko manyanga ine sindigisa emana ya energie nabo igo sindigisa obuya bwa emboro byobo abangina omugusia ko tabanga ganto gakeka nyama gakeka koreki igo kimwateba kanyama gake yani nchirendenga sindigisa ne yengencho ayubwate ekemo kwa mentere kende uyondo kwa byisana eligere kwa gendera ngani koleta abarayi bebyombe biga emasema sindigisa batumanyinga inkibara buba gukora ase sindigisa asukwegendereria na wikini yake magendero asobuya buko bwatera na sebyombe igo yamasemo gantiko cyana abarayi abayiga emasemo batumanyinga barabibara byabayiga asensemo yabene ngakikuru baba asamaliye tankara ni isebe kare ni isebe yole iga inchoro noka yani iga no buogo no buone ngakibono nducha ngina abagogete sana nkikiagara mwagoka iga ebyombe byatokonyire sana mono sindigise tokonyete sana ibakonyete nere kogaruli byandu chino embi yole okomeka mekabya bono sindigise igaja ino indi mwanye cyagete emyaka ene yaetire emyaka ene yaetire ikiombe keino ikigasinga kikuru kwayo no munyamurayi nyakwirigeria iko bono mwirigeri sana andakekero kwa na nyakwirigeria bono eyemaseyemo cyo ndikomanya nkikere mokorokerie teriganya kwirigeria abangina baliye bike basanganika twakonya abana bande school mono mane fees no beto bande school yes igoba anyakwirigeria bagokonyire bankonyire mono lirire twango mugano musinini ekarimo kumirana ngakimogo kora eligere kwegendereria abuna nyakwirigeria kega isana omwana ogende school bono asumuro bulino bwebyombe eyamasemo andake gwetani okukonya na chiskuru nkikirande ebyombe byabakonyira sinigisa nyombo yo lemiro nyene birogo komugolera tole nyitwari nyumba yago tire nkomubekera tora lero iganda cha mwago na monkonyole kirungu ikaranse bya bata sinigisa no tugo chibona ile ngwe nani karanse nyumba bya macho mwele ngo igotenya ebyombe ya yani ngokubweka bono gwetani yonsi wakwaniro kwagachire nyumba iko kwite gusindigisa nani mwagachira abantu nyumba mbalega bagachiro nekene mwagachira nyumba amangana mayasano mwanchumulinga ayokunya kuliranga ndako butakani go bulekenyoro bagotenga butaka mbuisia bono igwa bono abangina abana bagaka gweta sukusindigisa bakobeka gakega isaneke eligere bakonyo muntu onyole nyumba ino mangana mayasano mogokora bono andake mbali gali bakuligere tubono iga mabakumetinga lero usali ukwaga napaki etunge enchoro nekene ngawe enchoro batubwire bangina mbali gali libaga bakwenda gusindigisa barabuna mangana gete batebereta se bikundi binde byao bakwanire ngo bawasemi baba abangina tyakonya gobere bikundi kugamba mangana atali ko bakonya nchwango ganya no motinyiri makwaruta no mbibiti na ndo koleta biti isani ndeli bwo mwana asukiro gosemi 1500 mwana ochire school anya nekero gotabwati nyumba sindikisego gosukumanyo alekero nyumba iguga niyo tenga sindikisa neye ngencho gwetani gokora bikundi byo kugambana n'ibintu binde bikundi biri bigotagura kifamily aya namangana ago sina mangana y'abanyakyo aya na y'abanyakyo nekena abanyakyo mangana ya mayansu mwanchu muligireli tiangura ko buri aya rero iganki mwari okora rero mugaso nkikiri kwa bangetera nkimorogo bogokora nki ankyo gokora liba gukunya ko basi bikundi binde bitago konye sindigisa yengencho yaro siri abanyakyumba ba mesire bone bakora kana byaro lye masiaba na kiago seseli onye kuanti kumane kene barabuka bwatomogoko mule bya usembo memole sindigisa mwancho muligereli bono andakembya bono sana obo simbu agugwate bangabangina abangaka nabasana abantu bose babibyombe asindikisa bono amankalinga mokomera na lit week okomera na kabero mutiye mara kabere umutiye igenchire ndenga inki yakora mubigete kabere umutiye ebesa na enkongo ikabagenda baliki bamakoisani after 2 weeks jeisani ige chimisano gwateba oyikomontali ngora egere mara kabere onyoli umutiye ongana maya sana mwachokoleli uno mugano omoke igoro yinchira bagokonyana nabo igokwenana asetebo banking yabo banyorage keba umuntu ogwenera
banyora buya nagiakora bono bakomeka mekaga iga asensemo yebiombe tikango ronde nerato mugano asinini karibu sana baba mbia mono mbiole bwa mwaba na moko nguli kabisa kabisa ko ngete kijao ko ngiro koragira busene kiombe kiako kiombe kiako ngiro ni mwagalire baba yakira chindo yemono bono mami asamaliete nkiogoro kwa ncha asamaliete ngoro kwa lisinya batamenya ke halisi mbiole mbianda na ndali chuka rumo kristo bana ndawakora ngoterule kabisa umwana kwaya mako umwana kwaya ogotere kabisa tubwate set bistoko and Sunday kai iga no motel ali got chaki station iga no motel na ndu mu adventista ogotera sana moyo kio kali gotero gotera ndi sopu gotera ndo sopu no alto bono ekiombe sindigisa no maite sindigisa nero yankonye nkiki hagara sindigisa yakonya baba bono ekero riri corona yachete na watu waroche ngantu okonyara keko gere bintu ebiachiete bikato sinya bono pi tukachaka konya kulinga ngakitokora tokonya abana baitu kachi skuli chigo cha koiguru tokento bwata kende tukachaka konya kulibike bike bono tukanyara nga twasomiria abana togende tokora ibintu tugete chingoko togende tasoma gacha tokwagachirana nabo iga abana baitu bagende chisukuru uratiga ekero muguchanga mwasindise una bangina mwenda kwagacha ngakimoko namba mwagacha nyumba inu mweka unekiombe bagina nabagaka okay ekero tuachita mamune kiombe etuachagete kolete bichi siringi nkenge tugacha tukanyara ngantu okonyara kwagacha nyento ogosona anda ase ebiombe bia serikali bono iga ase ekiombe kiane giacho Hope Group ntobwate ekiombe kie merry go round tokoru 200 arafu ntobwate ekiombe kende tokoru kabere wiki tokoru 500 tuasiro monto ogenda kugura simiti isachinde ekero tuarete chibese chibono tugocha kwa monto nande sindigisa nkobero anye kwaru 500 nanda boko musindigiseru andake mwaire rero muntu mwairo yo mu mino yige kende uchiri takole tikirimo gukora nkubwati muri mwama ya gusokorire nkogenda tuli twakora ndabona kare twasangeri ikibese ikia sindigisa nkogora tuli chingoko 10 arafu chibese chinde chigotigara ogenda uchikokorire ebintu bia lakini nkogenda tuli nate twachikokore fo igo kwenda muri mwaranga mwamakinga wakoriki yeba asogorera chibese yuna bantu abangaini bono rero iga umuntu aragotebi ubuya oto ubuya kwarorira sesindigiseye yesa gwasoeto nagesa konyoruta songa yorebya ekero konyantara aso ase sindigisa nabokora ngenda arengo mosunta imegeko gero tachetia mokore kiombe tokonyora kende igo kwarocheri kongoli esunta kiarengo bono kwarero burabu weta sindigisa Mchungulire nga sindigisa nabekogera onyoro burabu asubuya umungino koerera mangana maya kilia rolire asubu ansuba nene obasembu agoba ke uchi asumurigere limbo byoyiga sebone nale gotebi umungino ndigerete kurwa getembe TV mina tote nene ase getunu gia choro nale ko matenga nchwa matobwatera muna bangina tobwe kane ama ase biombe elinde tonyore bike twagache chi family cheitu nekenyoro nensi yaitu yake Myabono sana tiango nyoro yondeka iga asamalieta nkyukuru kubaba asekyo bekeiga asamalieta nkoro kukala ni bochere yaro urase kyombege koro kunchodi self help group livestock keeping and poultry keeping nkike mogo kora twengo mugano mokike limogo kora se obotu asamangana yo gusindigisa koino ekyombege ito ntu tokugate meri gora ndi tokurukira Friday yemia twaenana kero twaena nire ori toko make sure ngogorire eita engoko mono togodiri ne chingoko twamugorera chingoko chiri agorire obanyara kobaka gutuka bonega togwate chingoko ese kiombe geito togwate chingoko chiri around 100 itogenderete konia magena na guturage bichitu na konia igona magena ukuri kwa babiga na magena agerete sumaire mugo waka chingori na rukuriga na ara yakogera bono rero iga andake nale gali utanya kwaso ikiombo amanyubu yabugo gusangirira nabo yo gusirigisa mpaka mwagura magena nkyo kumukwanira motebingo baba kone kumukwanira nonde kwese ondigerete kurwa sege mbegeito kya nchoro anyale ko bagago soe kiombe nera anyale ko bagago se kutibesa nkenke chinyale ko bachiko mokonya anene mono munengo kone chibesa chinsini ni sane kogo kutaka ko benefit kurwa sengo kone chibesa chinke na ande ko benefit akwate faida iri bwango mono andake ekero mwasangirikani nkiye kubaleta amo ngakimogora mwaba amo ndita yumwenya kwatame ya yonde tayo tuanya kwatame intuye tora abantu ange tumanyaine tore sekenyoro geito tumanyaine emumanyaine mweka rero iga muntu omogani okira ndiko choini asemore ngomwanchira mure ngomwanchira tore nyuma twakorire follow up twamanyire ngana ngayarwete koru nande twamanya nabwate pade bintu mbere tokubwate twalikire twamanya kumuita beroso ekiombe geito obasemi bwagase bali bakorigeti siko gali bekegorie gionsi pia bangi nambaga kambasaye nkyura batebigoro yobuya bwekiombe nko batebi ne kiombe gya tokonyira sa tambe mono nande gya torusirinse bono iga twabere
twanyale kuba togwesire twasomirie abana baito baigonto bwate none rigene kero twatakire kwende onye netinga tokorusirigene twenda narira rietinga twasera mwachumulilia yukuliro mungine tubwatie bese gokoira settinga lichibuniro gose ndiyo waswarali waswarali igo lero igukulira tubwatie nyeni ogakale kwenda gusuma kira lituko kwenda mwabande gwaje gusaba chinyeni igombe ya gusimbobe swaralia so ekiombe mwachumulilia na mangana mansu na ekero emburega kale gocha nebisyo kigima lakini ego tebekana nga ekiombe kigia sendigisa byakonyira abagwesu kiabosyo elire kwegendereria asomogoko nagekora nduchi bali no mukingo munene ga kigima nchungo mugaka na urara kutukwa ni rata binga kya ukurukwa eyemo aseyemo katumye gusangamo mwanchi muri unyora turase nchoro egetunwe kenene sana gaiga asichitago burako ngakyo kurukwa data naye no mubwato nwekombe nkiye kyo begya wakonyira data kyo begya ngonye sana na kwata nyumba yo na kwata yo nyanzi yakora baka nala nyumba yo basi igabanya kyo ni umwe mwagatire nyumba yakora ngo chinkoni ana mangana maya iko yani na ubako rushi ubonyansi me bagakobeka libatime ngakigwete bona ngwete biya bugingege chulia kokogete na buba yango wokobweka obo wokobweka mwancho muligerali iko lero igukuruga kwasa nyuma yeli batime bona mugaka nale gali lero tamanyeti erole nyumba yo munyansime andaka tabuga tyu obo manyinga naso ekyombe mu mukonye mukwanire ngo nkigwa ko tembaga waso ekyombe bona nje iwanda tebenga ekyombe egento kyamana sana tona ngese kesunda enyomba embura yego tukutuko unabona yego tutwera bona ngo tabuka mamira yanga embura yature tona nyate ngabona na enyombe ya na bange kyombe kibesa bange kibesa na gakire bona da ngo taja majo mbwato nyomba ya sobonge abangina aba omogoko tuya tera kuri mwentera linda goka kabisa turara tugo uratera ngutapa nae kogogete ayo byogoro sana asante bono umwanchumuliria sekiombe asesindikisa tali abakabuka gusaba nene bakoba ebigori byonsi ekolera ya nega nduchi nande abwatubutene ngwa so mutua ye eyemo aseyemo totabinga kyukuru kwange kyukuru kubaba Giresi bwali nano ora sekiombe asesindikisa igonkunya kubikira chinguru ikonya ninga nobo mugotu nobo monene sindikisa ne yengencho kiyago konyire baba kolera yakonyire yandushiri atambaye yansomeiri abana iko mpaka abachukuru basomire wetira sindikiseye bona abasukuru ngendete gusoma na abachukuru engome nubwato gukama ko musoliga turara kamango naye togendengo iga na watu kunya iga alebuya yani ngasindikisa abanyakomera bantaba ya mwamo konyiro konyolire ngege bono igwa lero iga umungina nale gali magukuru bw'imyaka mingi nero ubwato butene nkuno ubwago buromotu lakini era kunya gusaba gakindetere nkyura motebi mukwanire nori ngo matebi ngakiti garu nyanyisi kai karansete ahoro kasarabu arore se akiombe kere iga kende gyonsi asororo kemasindikisa kemakonye obo gotene nkugo bwito na itukabororo abatokoro bakonya gotoshira nabo bato igo sindikisa ne yengencho nabo mogotu nabo moke nabo mogotu asoka uro kese sindikisa bye mono sana mungina tigangonyoro mugakondega totebinga kyakoro kwa kyumugakokoro Mchengo ko musomba na riotieno neza naye no cyumusomba batene kubwakire nono naye no mwebwata nyolwekyo nje batene abantu abo naye batene tabanze nkiyo buya bwekyombe ko musomba ubuya bwegente ko bose bwekyombe ke gaito yakonya achinjira chinyinge chikokonya gwetera aso burwaire itakonyore nyumba utabwati kwakonyo nyine biroko tabwati kwakonyo abagoni nabane zikuru sore mina bokokonyo igo bunole buya igo sibete tai biya abantana ubagele kwa mesire bagete ngo mesaya kana agotire ino abantabaya yakirikiko mbia mono bono lero iga nale iga ali otamanye tiobu ya bwekyombe erumu gakomone unaye ogotebanga binte bine byabangina mukwanerengo abagakali babe bunanche kalukenge bunekeiga obuya bwekyombe ne wanzumboro kera kwachira ase ekyombe bunekeiga ogosirungo chinjira chinyinge nabo konyoro kwabeiro musayo kobomoke nakikero ko bae bieka muno oyo koirageri yoko gotabwangu incho twakwaliganire kenyoro gieteke boto kyombe giete yanjoro tu karibu goja usango biga andake una inubono michando kimugwetera buna banyakyombe michando turarwa menene maono utatigalende
neke nakine chibesa chire chingongo kotanyora amagania ino nararienda kasabara ibe serikali babaligetu bono iga baragani ko bakonya amagania itoto wento sirwe bwetera ase abangina bakwanda chi asa atambe barenterwa mache baigole bigwanda igoro no butwe bwechingo na intonyore biasara bieto sokoni amagori ara malunge tutaiko korejeje amatoka aya chinche chirosuku tuone amatoka byabangina baire chiro ne chingiri yabarimi bakoni bakachinyanya banyura senjirenge bono twasiekerere omwe misieto naenda kotema lakini amente mono byomono sana abanyakyobera bomuganetiko akembolira ntukwa na njungo baba nayo ratutebika nkyokoro kwa samarieta ngoro kwa sikemboli chet kurweke nyoro byanchoro nani ubwata nibekembole ekyombe kiya konyire mami totebinga ekyombe yankonyire binte binge abana bana basomi batarute gusoma ekyagera nari ngo mutaka inamanyite narige iko kwaira abana school abana mbale school nande mbagenderata gwetera sindisa yekyombe manya nyumba na wenge byayigo akibona gambwate ngo plastic ngore iramu na sindise kyombe tikotoro mbegete igora bagani na bacha ikomina wonko babeka barare babana nsemo yekyombe sindikisaki yankonyira satani amangana mayasano munchumuliri katokokora ngati abanyakyombe nchungu ka mwensi nakatokokora tigamboliga ayo monyene no olega guturagenda kyombe kende gyonsi turagenda sindise lyonsi lera bangina abana bagaka nigo bali no mogoko na bali maiga nega sukago chaiga ebabwa to mogoko mone no boli musene kene ni mogoko kati mora kingo iga mubwa mogoko masebo andake ayoganeti kokonya abayiga ebyombe byabo nabo kubatalera guchaga ase nchoro chitago tu ngoli orato enamba yesimura ikeru totebingo arwe na mano musombe nilio tieno nsoso wacho siwame ko nchoro tu yo bwate ebyombe bingi bigate kokonywa namba yesimne ejo 07 001 76 42 26 inero ranyo musombo ibwango asoko sire byombe beito motokonye barale baito abaiko nabansimiko batokonye nandi miyamo nasimu achire kotworo kina motokonye tase kotworo kina toro kania setiri biyamo mwagokire usimuragoka mwagoya kanande gakiende nko bakirambya muno nakinde kero mugenda takoga cha ebintu byamoko ena nebitoki mubeke murobili umyaboko nyore bitoki asoko sirwa no eno konyora wayine besa tesira gombobe ngo muranyora no egbe ngende go choko babwate simolende chibese ino mbobe mwaliya niria yonsi aigana maya kurwa sekyombe enchoro chitago tuga igase semeiga yamasemi safari yitu ya chire eyamosemo netu atwere irukolende obuyabwe byombe mwagokire kwa niaba ya bonsi tuwabwatira na Josephat Sungura line tubalenge maiga gali ya sensama yende mitambo kukoro kwa mwana buliro ba Jofro saligo wikega kiende tuaja kwenu.